A más de 10.000 metros de altura, un avión de Iberia avanza silencioso sobre el Atlántico, mientras la tripulación sigue su rumbo con total normalidad. Con el paso de las horas, la tripulación inicia el descenso entre nubes y montañas hacia uno de los aeropuertos más desafiantes del mundo, donde cada aproximación pone a prueba la precisión y la experiencia. Pero nadie imagina que al final de su travesía la calma del vuelo se transformará en una de las pruebas más difíciles que haya enfrentado la tripulación en toda su historia. ¿Qué sucedió? Esto es lo que sabemos. 9 de noviembre de 2007. Nuestra historia comienza en el Aeropuerto Internacional de Madrid-Barajas, donde el amanecer ilumina la plataforma y revela la silueta imponente de un Airbus A340-600 estacionado junto a la terminal. Con más de 75 metros de longitud, 4 potentes motores y una autonomía capaz de cruzar océanos sin escalas, se trata del avión más largo de la flota de Iberia en ese momento. Bautizado como Miguel de Unamuno, en honor al célebre pensador español, el A340-600 representa la cúspide tecnológica de la aviación europea de principios de siglo. Diseñado para transportar a más de 300 pasajeros en vuelos intercontinentales, ese día tiene asignada una misión exigente: unir Madrid con Quito y luego continuar hasta Guayaquil, recorriendo más de 9.000 kilómetros a través del Atlántico. El vuelo lleva el número Iberia 6463 y está programado para partir a media mañana. Mientras los pasajeros se acomodan en la cabina, en la cubierta de mando 3 pilotos y 11 tripulantes de cabina revisan con meticulosidad cada fase de una travesía que se extenderá por casi 12 horas. Al mando se encuentra un capitán español de 51 años, con más de 14.000 horas de vuelo acumuladas y una amplia experiencia en rutas de largo alcance. De ellas, más de 2.300 han sido realizadas en el Airbus A340. Ha volado en repetidas ocasiones a Quito y conoce bien los retos que plantea ese aeropuerto enclavado en plena cordillera andina. A su derecha, la copiloto, de 40 años, suma más de 10.000 horas totales y más de 1.700 en este modelo de avión. Completa la tripulación técnica un segundo copiloto de 38 años, con casi 9.000 horas de vuelo y cerca de 2.800 en el A340. Los tres forman un equipo experimentado, entrenado para operaciones complejas y familiarizado con aeropuertos de gran altitud. Antes del despegue, la meteorología es revisada con atención. En Madrid las condiciones son ideales, pero en Ecuador el panorama es distinto. Para la tarde se prevén lluvias intermitentes, nubosidad variable y visibilidad reducida en el Valle de Quito. Aún así, todo permanece dentro de los límites operativos. El vuelo despega sin contratiempos y asciende suavemente hasta su nivel de crucero. Durante horas, el Airbus avanza con estabilidad sobre el Atlántico, cruza el Caribe y continúa sobre Colombia. Nada parece fuera de lo normal. En cabina, la rutina del vuelo de largo alcance se desarrolla con calma. Al iniciar el descenso hacia Quito, el panorama comienza a cambiar. El radar meteorológico muestra núcleos de precipitación alrededor del aeropuerto y la tripulación recibe reportes de pista mojada. Aún así, el aeropuerto continúa operativo y el control de tráfico aéreo autoriza la aproximación. A las 16:45 hora local, el controlador informa que la pista en servicio es la 17, utilizada debido a la dirección del viento. Sin embargo, esta pista no cuenta con sistema ILS. El capitán decide entonces realizar la aproximación instrumental a la pista 35, equipada con ILS, y posteriormente ejecutar una maniobra visual para aterrizar en sentido contrario. Es una práctica conocida en ese aeropuerto, aunque exige una ejecución precisa. Mientras el avión desciende entre nubes bajas y lluvia ligera, la visibilidad comienza a deteriorarse. Pasa de más de 5 kilómetros a poco más de 3 en cuestión de minutos. El viento, aunque débil, sopla desde los 170 grados a unos 6 nudos, generando un leve componente de cola. En cabina, el copiloto repasa los datos críticos: pista mojada, frenado reportado entre medio y pobre,
3.120 metros de longitud disponible y un peso de aterrizaje cercano a las 230 toneladas. En un aeropuerto a más de 2.800 metros sobre el nivel del mar, cada uno de esos factores reduce el margen de error al mínimo. El Airbus intercepta el ILS a unas 10 millas del aeropuerto. Poco después, el capitán desconecta el piloto automático para continuar manualmente. La velocidad se mantiene dentro de parámetros, pero la tasa de descenso comienza a incrementarse más de lo previsto. A 500 pies sobre el terreno, el avión aún desciende a una razón superior a la recomendada. La aproximación ya no cumple completamente con los criterios de estabilización. Las luces del sistema PAPI indican que la aeronave se encuentra alta, pero el capitán decide continuar. La alerta sonora del sistema de advertencia comienza a escucharse en cabina. El copiloto canta las altitudes con creciente tensión. Segundos después, el avión cruza el umbral de la pista y toma contacto con el asfalto aproximadamente 200 metros más allá del punto ideal. El aterrizaje es extremadamente duro, con una carga superior a 3G. Dos neumáticos estallan de inmediato y los trenes principales sufren daños estructurales. La secuencia de fallos es instantánea. Los inversores de empuje quedan bloqueados, el sistema de frenos automáticos se desconecta y el antideslizamiento deja de funcionar correctamente. Al mismo tiempo, la palanca de flaps se mueve inadvertidamente desde la posición de máxima configuración, reduciendo la resistencia aerodinámica. El avión, todavía a alta velocidad y sobre una pista mojada, pierde casi por completo su capacidad de frenado. Con más de 200 toneladas de peso, el Airbus continúa deslizándose sin control. A unos 90 nudos, sobrepasa el final de la pista, atraviesa la zona de seguridad y termina impactando contra las antenas del sistema ILEE. El avión se hunde en el terreno blando, se inclina hacia la izquierda y queda detenido entre barro y vegetación. El capitán ordena cortar motores. A pesar de la violencia del impacto, no se produce incendio y la estructura principal permanece íntegra. La tripulación actúa con rapidez. Se despliegan los toboganes y comienza la evacuación hacia el terreno empapado. Contra todo pronóstico, los 359 ocupantes sobreviven. Solo 2 tripulantes sufren heridas leves. El aeropuerto Mariscal Sucre es cerrado de inmediato. Se inicia una investigación conjunta con autoridades ecuatorianas, españolas y francesas. Durante días, el enorme A340 permanece inmóvil al final de la pista, mientras las imágenes dan la vuelta al mundo. El análisis de las cajas negras confirma que la aeronave no presentaba fallos técnicos previos. Todos los sistemas funcionaban correctamente hasta el momento del impacto. La causa principal no estuvo en el avión, sino en la ejecución de la aproximación. El informe final concluye que la aproximación no estaba estabilizada y que, según los procedimientos, debió realizarse una maniobra de escape. Sin embargo, la decisión de continuar fue determinante. El fuerte aterrizaje inutilizó los sistemas de frenado y dejó al avión sin posibilidad de detenerse dentro de la pista. Entre los factores contribuyentes se señalaron la meteorología adversa, el alto peso de aterrizaje, la falta de procedimientos específicos para aeropuertos de gran altitud y cálculos de rendimiento demasiado optimistas en condiciones de pista mojada. El accidente marcó un punto de inflexión. Iberia revisó sus procedimientos y reforzó el entrenamiento en simulador para operaciones en aeropuertos complejos. En Ecuador, el suceso aceleró la decisión de cerrar el antiguo Mariscal Sucre y construir un nuevo aeropuerto, inaugurado en 2013. Aquel día, una cadena de decisiones transformó un vuelo rutinario en uno de los episodios más críticos de la aviación moderna en la región. Y si crees que esta historia fue impactante, haz clic en el video que aparece en pantalla y descubre otro caso donde una sola decisión en cabina cambió el destino de todos a bordo.